lagi di Kayla Farel itu. Oh iya, kemarin aku itu aku kan dibeliin sama mamaku itu mainan di Car Free Day. Bagus tapi sih itu kayak mercon tapi bentuknya beda. Itu pistol korek api. Warnanya itu merah, biru. Terus itu merconnya bukan langsung dipasang gitu, tapi kayak korek itu dikasih korek terus dimasukkan. Langsung tembak jual. Langsung aja yuk. Ini koreknya. Ini pistolnya. Ini saya buat video loh ya. Semua harus wajib ini. Ini terbuatnya seperti boom, mercon. Coba, ayo. Nah ini teman-teman, ini ditarik tuh teman-teman, terus dibawa kaki agak sedikit angel. Nggak kuat. Nah ini karetnya juga. Di korek ini nah ayo kita langsung aja. Ini ditarik. Angel. Oh iya teman-teman, ini ada belnya, nanti ditarik aja, terus ditarik ke bawah, didorong ke bawah, terus tekan ini langsung kedorong ke depan jadinya. Ya sekarang sudah. Wow, seperti ini teman. Sekarang kita masukkan korek. Kita masukkan. Ini teman tuh, udah jadi luar. Nah seperti ini teman-teman, kita tembak. Nah, kita tembak yuk. 1, 2. Chain headshot. Koreknya banyak. Ini koreknya murah teman-teman, bisa main sepuasnya. Ini bisa beli loh teman-teman di toko. Ini semuanya harganya tuh 20. Nah, ini agak mahal sih. Yuk kita mainkan aja, kita lepas. Kosong. Let's go. Gak bikin lagi. Lagi teman-teman. Oh, tidak berhasil. Tadi gagal teman, sekarang enggak. Mantap jiwa. Sakit. Kita main lagi. Wuh.
tidak? Sip. Mantap. Caranya kencang teman-teman. Wah, mantap juga. Saya suka mainan ini teman-teman. Hai teman-teman, kamu harus wajib beli ini. Jangan beli yang mertan yang seperti itu yang pakai itu api, itu sangat berbahaya. Timbangi pistol korek api ini tidak bahaya, tidak pakai api, aman lagi. Ini harganya mahal sih, tapi 20.000. Kita main lagi yuk, asik kan? Tanpa korek api. Waspada kalian teman-teman, aku tengok. Keluar asapnya teman-teman, lagi yuk. Teman-teman, gimana menurutnya? Senang apa enggak? Keren. Ayo kita coba lagi. Tapi jangan berhenti ya. Berhenti pak. Tadi biasanya enggak loh. Iya, saya tidak mencoba. Teman-teman, ini lebih aman daripada muncul, lebih asik malah. Terima kasih teman-teman sudah menonton video kita ya. Oh iya, jangan lupa ya, kamu harus wajib beli ini. Ini keren loh teman-teman, tanpa api dan santai, aman lagi. Oh iya, jangan lupa ya, like and subscribe dan juga klik